Witam was pięknie, moi mili. Słuchajcie, przechodząc od razu do rzeczy, światła, kamera, akcja. Moi drodzy, tak, to jest Doom 3. Co ja gadam, Doom 3. Doom 3 już był, Doom 3 to już jakiś czas temu. To jest, moi drodzy, beta nowego Dooma, czyli czwartej odsłony Dooma. Multiplayerowa beta. Jakiś czas temu była alfa. Może mieliście okazję pograć, może nie. W każdym razie, jeżeli mieliście dostęp do alfy, to teraz też prawdopodobnie macie dostęp do bety. Ja już sobie jeden meczek rozegrałem, moi drodzy. Mute. To jest naprawdę to, na co od dawna czekałem. Czyli generalnie klasyczne FPS-owe mordowanie, jak to w starych FPS-ach, w starym Doomie, w starym Quake'u, zresztą zaraz zobaczycie. Mamy tutaj też kilka opcji, możemy sobie tworzyć oczywiście, jak to w duchu nowoczesnych FPS-ów tutaj klasy postaci, aczkolwiek nie ma tutaj przesadnie dużo tych opcji. Mamy moduły hakerskie, czyli coś takiego a la perki. Mamy też modyfikacje, czyli na przykład modyfikujemy sobie wygląd. No ja sobie tutaj zrobiłem postać w barwach mojego YouTube'owego kanału, czyli fioletowo takie pomarańczowe. Mój ulubiony zestaw kolorystyczny. To można sobie nawet tutaj zoomować, jak kto chce, moi drodzy. I nie wiem, czy wam też, ale mi się to bardzo kojarzy z serią Halo. Nawet ta postać wygląda tak trochę jak Master Chief, nie? Generalnie, no. Ale spoko to wygląda. Lubię takie bajery. Tutaj mamy kilka, mamy opcje typu kolor, jakieś wzory, ciulstwa. Jest tego naprawdę dużo, a w pełnej wersji będzie pewnie jeszcze więcej. W ustawieniach za dużo się nie nadziubiemy, bo nie mamy odblokowanych ustawień zaawansowanych. No ja tutaj lecę w rozdzielczości Full HD. Z anti-aliasingiem żadnym bez szału. Zobaczymy, jak to będzie w pełnej wersji, tam dopiero sobie w tych opcjach będziemy mogli pogrzebać. No to co? Idźmy do walki. Mamy dwa tryby, przepraszam, deathmatch drużynowy i wojenną ścieżkę. Zagrajmy sobie klasyczny deathmatch drużynowy. Jak jest, moi drodzy, z działaniem gry? Gra działa pięknie, śmiga w 60 FPS-ach. Nie mierzyłem, ale no wiecie, to się da odczuć generalnie. W 60 FPS-ach może nawet lepiej. W każdym razie jest naprawdę bardzo płynnie. Gra działa na najnowszej wersji silnika, na najnowszej, jakby to powiedzieć, odsłonie silnika Rage od Bethesdy, czyli to jest zmodyfikowana wersja tego silnika, który mogliśmy widzieć między innymi w... Koniec opętania. Deathmatch drużyn. Po polsku do nas mówią. Ja sobie to jeszcze troszeczkę ściszę. Tutaj głośno bardzo do nas Dobra, może jeszcze trochę. Także napisy są po polsku, Mate, mówią this do nas... game's pretty cheesy. Where the fuck is the music? Is there no music? This just doesn't work. Okej, dobra. Ja sobie tych panów może wyciszę. Czy to jest to? Chyba tak. Dobra, działa naprawdę bardzo pięknie, śmiga 60 FPS-ów albo i więcej, także w tej materii jest bella fantastica. No i co, moi drodzy, i prujemy. Jak widać, akcja jest naprawdę szybka. Jeżeli ktoś jest wychowany na starych, że tak powiem, FPS-ach, to na pewno mu się będzie podobało. Nie ma litości. Tempo jest masakracyjne. Ciężko tu nawet, kurde, grać i gadać, bo to naprawdę wszystko się tu w takim tempie dzieje. Ja tu mam dwie bronie, karabin plazmowy i bazukę. Czy to się jakoś tam nazywa ładniej, ja tak gadam bazuka. Mamy double jumpa, chciałem się pokazać, że mamy wspinanie. Ale mamy double jumpa, mamy motyw wspinania się też na wyższe kondygnacje. Kilka rodzajów broni, zbieramy power-upy, zbieramy pancerze. Co jakiś czas, moi drodzy, aktywuje się tak zwana... O właśnie, o tym mówiłem, runa demona. I wtedy możemy się wcielić... Możemy się wcielić w potwora, może się też oczywiście wcielić w potwora przeciwnik. I wtedy pomagamy... Przybył aliancki upiór. I mamy teraz w naszym teamie upiora, który ma oczywiście dużo większy damage. I będziemy mogli tą postacią naszą drużynę wspierać. Ona ma dużo HP, dużo punktów obrażeń zadaje. Także jesteśmy silni, mocni. Tu na prawym mamy taki ładunek jeszcze jakby elektryczny, czy taki w sumie ognisty bardziej. Na środkowym... z kolanka. Mamy tutaj takie, prawda, jakby finishery, coś takiego. Generalnie rozgrywka przywodzi na myśl starego Dooma, starego Quake'a, ale też mi się mocno kojarzy właśnie
z najnowszymi odsłonami Halo. Także generalnie na razie wygląda to bardzo, bardzo spoko. I jeżeli ktoś tęsknił za klasyczną rozwałką, bez jakiejś tam ideologii, sztucznej ideologii, to będzie na pewno w siódmym niebie. Koniec No, czy ja się opętania. czuję, moi drodzy, zachęcony do kupna pełnej wersji? Na razie tak. Na razie tak. Oczywiście tam jeszcze będzie najpewniej fajna kampania singleplayerowa dla jednego gracza. Czy nie obstawiałbym jakiejś wydumanej fabuły. Pewnie będzie klasyczny dumowy motyw, że potwory wyszły z piekła i my jesteśmy tam marinem na, prawda, planecie i Zabawa. musimy walczyć z tymi demonami i ocalić świat i jeszcze przy okazji przeżyć. Nie, no wiecie, ale to pasuje. Mamy takie wyrzucacze, profesjonalna nazwa. I mamy też teleportery. Mamy nawet taki dodatek jak ręczny teleporter, który możemy użyć zamiast granatu. Ja tutaj mam jeszcze... O, mamy tutaj granat. Kilka rodzajów granatów, w sumie mam odblokowany tylko jeden na razie. No i... moi drodzy, co ja wam mogę więcej powiedzieć? No tak się żyje na tej wsi. No niestety dostajemy w dupę w tym meczu. Jest opcja, że nie wygramy go. Jeszcze jedno zabójstwo. Nawet myślę, że jestem więcej jak przekonany. Wzięlibyśmy sobie... nie udało się. Dobra, teraz pogramy zestawem... Miażdżąca porażka. No niestety, miażdżąca porażka. Mamy po polsku, to już zależy, czy komuś się to podoba, czy nie. Czy ktoś lubi, jak w grach do nas mówią po polsku. Tutaj akurat według mnie to całkiem nieźle wypada. Dirty, no life, jobless cunts. No pan brzydko do nas powiedział, no ale trudno. Jak ktoś jest wyjątkowo czuły na takie obelgi, to może sobie wyłączyć głosowe te łone. O, odblokowały mi się tu jakieś 2 ciulstwa. Następny poziom wbiłem. Miotacz błyskawic. Kurde, brzmi legitnie. Tutaj po każdym meczu nam się wyświetla, co sobie tutaj odblokowaliśmy. Powietrzna gitara. Medale. Wyzwania mamy też do zrobienia oczywiście. No, wszystkie te tutaj, prawda, nowinki XXI wieku w dziedzinie FPS-ów są tutaj zaimplementowane. Dobrze to powiedziałem? Zaimplementowane, tak. Także wszystko tutaj, co byśmy chcieli jest, ale jest ten taki bardzo klasyczny feeling wszystkiego i to jest bardzo fajne. Co mamy tutaj? Gniazdo... Wyśleć zdrowie przeciwnika... dajmy sobie coś takiego może. Co tutaj mamy? No wszystko, co byśmy chcieli. Autowypełnianie, autowybieranie, nie, tego nie chcemy. Modyfikacje, no tutaj tego nie będę już dziubał, to już sobie każdy z was zrobi. Drwiny. Tu są drwiny z przeciwnika. Metalowe rogi. Myślałem, że będzie jakieś... Wiecie, o co mi chodzi? To damy takie... Weźmiemy sobie pomachanie. Żeby nie za wulgarnie, żeby nie wulgaryzować. Dobra, jesteśmy teraz w niebieskich. W ogóle niebiesko-czerwone. To są, moi drodzy, barwy Polonii Bytom. Możemy tu przejrzeć, jakich tu mamy. O! Widać, że tu niektórzy bez guścia, to tutaj chyba Polak jakiś. Takie patriotyczne barwy tutaj. Kamyk. Kurde, był taki ktoś z YouTube'a chyba, Kamyk, nie? Coś takiego mi się kojarzy. Dobra. Mapa piekielne ziemie, idealna, żeby się tu wcielić w demona jakiegoś. Zobaczmy. Co to się tu będzie działo? Spróbujemy teraz pograć sobie inną klasą, tą, którą ja tutaj sobie zrobiłem. Czyli w dodatkowej broni zamiast tej bazuki mamy szczelbę klasyczną, dubeltówę dwurułę. Drużyn. No, tak to wygląda. Tutaj Niklas na przedzie. Weźmiemy sobie... tutaj mamy też tego demona do wyboru, bo ich jest kilka. Mamy na początku, chyba w tej becie mamy tylko tutaj upiora Why the 5, fuck is my colour? możliwego. 3, 2, 1. I lecimy, moi drodzy. Ja sobie tutaj... Czy to jest przycelowanie? Tak. Dobra. Strzelba to wiadomo na bliski dystans. Masakra z buzi. O, na daleko to w ogóle nie ma... pierwsza krew. Na daleko nie ma opcji. Ale na blisko, jak się uda podejść, to jest rzeźnia. On od razu wali z 2 ról. Także nie ma przebacz. No, generalnie przeciwnicy, jak widać, są na 2 hity. To mi się tutaj jak najbardziej przyda. Broń możemy też... Fajne jest to, że broń możemy zmieniać na Q.
Od razu jest to tak zbindowane, także jeżeli ktoś jest świeżo po grze w CS-a, to na pewno mu z tym będzie dobrze. A niestety już się wyszczelaliśmy. Niklaus porobił. Moi drodzy, napiszcie mi proszę, jakie są wasze wrażenia w komentarzach, czy tu z tego filmu, czy jeżeli mieliście okazję już pograć samoistnie, samorzutnie. Jakie są wasze wrażenia? Moje są pozytywne. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Grafika jest naprawdę spoko, a na pewno nie są to opcje jakieś maksymalne. You greedy fucking Bo te- cunt. No dzięki. Bo te są... O, ale porobiłem. Te są zablokowane do wersji pełnej, tam będziemy mogli podziubać w zaawansowanych. Aczkolwiek już to wygląda bardzo, bardzo spoko. Graficznie oczywiście czuć Pojawi tutaj... się runa demona. O, ja bym chciał taką runę. Kto pierwszy? Przybyła runa O, jesteśmy demonem, moi drodzy. Teraz patrzcie, mamy jetpack. A tu strzelamy. Mamy takie rakiety w ogóle. Także... jesteśmy prawdziwym badassem. Mamy 210 punktów HP. Z tego co widziałem po filmach, to do wyboru z demonów będzie jeszcze jakiś taki wielki diabeł w ogóle, którego na pewno kojarzycie gdzieś tam z poprzednich części. Kurde. Możemy się poczuć badassem. Badassem wymiataczem. Tylko oczywiście tutaj tym demonem nie możemy być wiecznie, bo to by było za piękne. To jest tutaj ściśle limitowane czasowo, ale taki demon naprawdę przez ten czas, kiedy jest dostępny na mapie, może tutaj niezłego zamieszania narobić. I drużynę krwawa łaźnia. naszą mocno wspomóc. Nie wiedziałem co powiedzieć. Tak się zamyśliłem, zagadałem. I na jednego strzała leci 50 HP. Dobra, wracamy do postaci ludzkiej. Niestety nic to piękne nie trwa wiecznie. Także no, ja się jaram. Ja się trochę jaram, powiem szczerze. Ja na tego Duma nie czekałem jakoś tak, wiecie, że... O, Doom! Nie mogę się doczekać, ale teraz wam powiem, że... Bo od dawna nie było żadnej gry, która by moją uwagę jakoś przykuła. A tutaj jest naprawdę... Naprawdę konkretnie to wygląda. I naprawdę będzie tutaj można kilka miłych godzin, myślę, spędzić. Zobaczymy, jak wypadnie singiel. Myślę, że będzie dużo akcji, dużo bossów i dużo krwawej jadki, tak jak tutaj. Ale multi jest takie, no, klasyka. Klasyka kina akcji, moi drodzy. Także... O! Skolby go! I z kolanka łeb rozkwaszony. To jest piękne. To jest piękne. Także jeżeli ktoś jest niewyżyty i łaknący klasycznej rozgrywki, to myślę, że tutaj tak jak ja się odnajdzie. Niestety nie dostałem tego, co oczekiwałem przy Gears of War, którego reedycja niestety okazała się z technologicznego punktu widzenia... wielka apteczka. Tutaj tą wielką apteczką doładowujemy sobie pancerz i życie do maksa. Jest tutaj Agentinio. Rozkwaszony. To jest brutalniejsze niż Halo. To jest na pewno brutalniejsze niż Halo. Wiecie, moi drodzy, jak to było w Halo, że ta seria była taka raczej brutalnych elementów dość mocno pozbawiona. Podcięty. A tutaj naprawdę jest ostro. Jest ostro, flaki latają, no tutaj po posadzce krew się leje. No, jest mocno. Łby się urywają, kończyny odpadają, zwłoki, moi drodzy, truchła tutaj pod nogami. Dostałem boosta, dzięki któremu teraz jestem błyskawiczny. Tutaj mi się udało wejść w teleporta. Jest nasz demon aliancki, tu nas wspiera. To nasz. To nasz. Ja już z rozmachu tutaj nie wiem, co się dzieje momentami. Tu już czasami aż ciężko jest wybadać, tyle się dzieje, gdzie jest wróg. Także akcji jest na ekranie gęsto. Kolanka. Głowa rozkwaszona. Moi drodzy, no jest pięknie. W ogóle muzyka. W menu jest tak dobra muzyka, polecam sobie zgłośnić i sobie trochę posłuchać. Czego tutaj mi się nie udało na filmie pokazać, jest naprawdę tężnie. Grube riffy lecą na gitarce. Także polecam. A już dla fanów
A już dla fanów Duma, którzy gdzieś tą serię śledzą od prawda, najstarszych lat. Dude, you're greedy cunt. Fuck off. Ten tu ino gada normalnie dusz greedy cunt. Jemu chyba nie idzie i Bestuż, on jest taki znerwowany, moi drodzy. Niklaus najlepszy jest. Kurde, jak Niklaus normalnie... Jeszcze jedno zabójstwo. Niklaus, co się nie dotknie, to specjalista. Tak to jest. Zdobyto limit Taki już punktów. jestem. A! Zdecydowane zwycięstwo. Jak zawył! Pięknie tutaj zmiażdżyliśmy wroga. Cudownie. No, Niklaus na przedzie. Kurde, możemy się tutaj poasić z You are dwójką. one jobless fucker. No dzięki. Dzięki wielkie. No, pierwsze miejsce. Pingi niby duże się wydają, ale tak naprawdę to nie ma jakiegoś wpływu negatywnego na rozgrywkę. No, odblokowałem sobie tutaj dużo fajnych rzeczy. Poziom już tam gdzieś to widać. Poziom 6. A gram chyba z pół godziny. No, także moi drodzy, to by było na tyle. To była beta Duma. Ja wam serdecznie polecam, bardzo wam dziękuję za uwagę. Na pewno będziemy sobie jeszcze ogrywać na streamach, także zapraszam na Hitboxa. Zapraszam was też przy okazji na naszego fanpage'a na Facebooku, bo tam już naprawdę grube tysiące ludzi są. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. I to tyle. Ja lecę dalej mordować, a wy się trzymajcie. Pa, pa.